Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Fenomen Yayınları 5. sınıf matematik 2. fasikül ile dersimize devam ediyoruz. Doğal sayılarda çözümleme ve karşılaştırma test 5'teyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Aşağıda özel üretim bir robot verilmiştir. Robot sağa, sola ve yukarı hareket edebilmektedir. Robotun hareket yönü ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Robotun sistemine 9 basamaklı bir doğal sayı girildiğinde robot, girilen sayının bölüklerindeki 3 basamaklı sayıların sayı değerlerinin toplamının en büyük değeri, birler bölüğünde ise sola doğru birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı kadar birim hareket edecektir. Buna göre aşağıda okunuşları verilen doğal sayılardan hangisi robotun sistemine girilirse robot 20 birim sola hareket eder demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki sayıları bir yazalım. 344 milyon 884 bin 446. Buraya geldim. 677 milyon 775 bin 305. Buraya geldim. 730 milyon 983 bin, pardon şurası 900'dü. 983 bin 975. Buraya geldim. 812 milyon 436 bin 884. Yukarıdaki kuralları bir daha inceleyelim. Bize demiş ki arkadaşlar, girilen sayının bölüklerindeki 3 basamaklı sayıların sayı değerleri toplamının en büyük değeri, birler bölüğünde ise arkadaşlar sola doğru birler bölüğünde ise sola doğru birler bölüğündeki rakamların sayı değerlerinin toplamı kadar hareket etmektedir. O zaman arkadaşlar solayı sorduğuna göre benim birler bölüğüne bakmam lazım. Burası 14, burası 8, burası 21 yapar arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman 20. 20 birim solu sorduğu için D seçeneği. Aşağıda verilen çarkın üzerine birden 19'a kadar olan ardışık doğal sayılar yazılmıştır. Gizem çark ile oyun oynamaktadır. Çarkı belirli sayıda döndürerek her defasında okun gösterdiği sayıyı soldan sağa doğru yazıp 9 basamaklı 218 milyon 715 bin 124 doğal sayısını oluşturmuştur. Gizem çarkı en az kaç defa çevirmiştir? Bakın arkadaşlar, burada 19'a kadar geliyor. Yani mesela şöyle söyleyelim. İlk çevirdiğinde 2'yi elde etmiş olabilir, 21'i elde etmiş olabilir mi? Bakıyorum 19'a kadar geldiği için olmuyor. Yani 2'yi elde etmek için bir defa çevirdi. 1'i elde etmiş olabilir, 18'i elde etmiş olabilir. En az dediği için 18 alacağım. 7'yi elde etmiş olabilir ama 71 olamaz. O zaman sadece 7. 1'i elde edebilir, bir de 15'i elde edebilir. En az dediği için direkt 15'i alacağım. Yani bir çevirmede 15 gelsin. Burayı 12 olarak alıyorum. Burayı 4. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. En az 6 defa çevirmiştir. Aşağıda 6 katlı bir otelin her katında bulunan 10 odanın numaraları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Otelde farklı odalarda konaklayan Ali, Ayşe, Zeynep ve Sude'nin kaldıkları odalarla ilgili bilgiler veriliyor. Şöyle bir yazalım. Ali, Ayşe, Zeynep ve Sude. Ben arkadaşlar buraya baktığımda diyor ki Ayşe ve Zeynep'in odaları aynı katta, Ali ve Sude'nin odaları farklı katta. Ali'nin oda numarası en büyük olup Sude'nin oda numarasından 10 fazla. Sude'nin oda numarası 5. odası 5. katta. O zaman Sude'nin bir kere oda numarası 50 ile 59 arasında. Ali'ninki de 10 fazla olduğu için 60 ile 69 arasında. Sonra biz bunların, bu 4 kişinin oda numaralarını büyükten küçüğe doğru olacak şekilde büyükten küçüğe soldan sağa doğru yazıldığında oluşan 8 basamaklı doğal sayının okunuşunu soruyor. Hangisi olabilir? A seçeneğiyle başlayalım.
68 milyon 564 bin 441. Ben arkadaşlar direkt A'yı bir kontrol edeceğim. Diyorum ki en büyük zaten Ali olacak ama Ayşe ve Zeynep de aynı katta. Onu da söyleyelim. Oda numaraları farklı ama aynı katta olacak. En büyük Ali olduğu için en baştaki sayı 60 ile 69 aralığında olacak. Doğru. Sonra Sude gelecek arkadaşlar. 50 ile 59 aralığında olacak. Doğru. Ama A seçeneğinde Ali'ye 68 numara verdi, Sude'ye 56 numara verdi. Bana dedi ki Ali ve Sude'nin arasındaki fark 10. Bunların arasındaki fark 12 olduğu için A seçeneği gitti. B'ye geldim. 64 milyon 543 bin 230. Burayı kontrol edelim. Buraya geldiğimde yine en başta Ali ile başlayacağız. 60-69 aralığında mı? Doğru. Sonra Sude gelecek. 50 ile 59 aralığında mı? Doğru. Peki 64 ile 54 aralığında 10 fark var mı? Bu da doğru arkadaşlar. Şu an Ali ve Sude'yi sağladık. Sonra Ayşe ve Zeynep gelecek. Yani 32 ve 30 numaralı odalar hangi katta? 3. katta. O zaman B seçeneği olabilir. Çünkü aynı katta oldukları için B seçeneği sağlamış oldu tüm şartları. Yanda verilen kutu içerisinde 100'den 999'a kadar numaralandırılmış toplar bulunmaktadır. Bu kutudan numarasının rakamları farklı ve numarasının rakamların sayı değerleri toplamı 12 olan 3 top çıkarılıp yan yana dizilmiştir. Buna göre toplar üzerindeki sayılar soldan sağa doğru okunarak oluşturulan 9 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Bir kere diyor ki sayı değerleri toplamı 12 olsun ve en küçüklerini dizelim. O zaman arkadaşlar ben şöyle bir bakacağım. 3 basamaklı sayı değerleri toplamı 12 olan 3 farklı sayı. 1 versem 0 versem buranın 11 olması lazım, olmadı. O zaman arkadaşlar 1 verdim. 1 verdim. Buranın 10 olması lazım, olmadı. Bunu da sildim. O zaman 1 verdim, 2 verdim. Toplamı 3 yaptı. Şuraya da 9 verdim. Birinci sayım bu. Yani benim sayımın içerisinde 129 olmak zorunda. Devam ediyorum arkadaşlar. 1 verdim, 3 verdim, 8 oldu. Toplam 12 oldu. Ve son olarak 1, 4, 7. En küçük dediği için en küçükten en büyüğe doğru sıralayacağım. Yani 129 milyon 138 bin 147 A seçeneğini işaretledim. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.